Päkapikk Konradi kummaline kadumine. Selleks, et päkapikud tuleksid oma jõulutöödega toime, korraldab jõuluvana neile igal talvel treeninglaagreid, kus mehikesed suusatavad, uisutavad, hüppavad kõrgust ja kaugust ning isegi maadlevad, sest eks neil tule sageli maadelda kopsakate õunte ja pirakate apelsinidega. Üks päkapikkude talvistest lemmikmängudest on lumesõda. Jõulud on ju teadagi rahuaeg, mil keegi kuskil ei sõdi. Aga lumesõda, see on sootuks teine tera. Ühel ilusal laagripäeval hakkas äkki sadama pehmet ja laia sulalund. Ülempäkapikk Pätrik, kes parajasti saalis maadlustreeningut oli alustanud, hüüdis: "Maadlejad, stopp! Kõik rivvi, joondu, valvel, 2 loe." Päkapikk Leo lausus 1. Päkapikk Priidik ütles 2. Päkapikk Konrad karjatas 3. Oi, ei, vabandust, ikka 1. Päkapikk Endel kõmistas 2. Ja nii need päkapikud siis 2 rühma jagunesidki. Esimene rühm sai mütsidele sinised ja teine rühm rohelised paelad ning siis algas suur ja lõbus lumesõja trall. Näis, nagu oleksid päkapikud hüpelnud tohutus lumepallisupis. Aga nüüd on aeg lõunale minna, teatas ülempäkapikk. Päkapikud tundsidki juba kõhus näljanäpistust. Värske õhk teeb ju kõhud ruttu tühjaks. Pätrik kamandas: "Rivistuda, 2 loe." Päkapikkudel tuli rivistumine ja paaridesse võtmine nüüd juba üpris nobedasti välja. Ainult et imekombel oli neid lumesõjaga vähemaks jäänud. "1 on puudu. Kes puudub, vastake." Keegi ei teinud häält. Ülempäkapikk Pätrik kõndis rivi ees edasi-tagasi ning hüüatas siis: "Konrad, kus on pisike päkapikk Konrad?" "Ei tea," laiutasid kõik käsi. Rivi lõpus seisnud suur lumepall hakkas korraga jälle veerema ning jõudis lõpuks ülempäkapiku ette. Ja mis kõige imelikum, see lumepall justkui häälitses. Ei möödunud 3 sekunditki, kui pallist ilmus välja ei keegi muu kui pisike päkapikk Konrad. "Vabandust, ma tahtsin ainult natuke nalja teha," sõnas Konrad punastudes. Kuid Konradi häbelikku nägu vaadates läks Pätriku pahameel üle ning ta lausus: "Olgu peale, Konrad, me ei hakka sind täna karistama. Ikkagi jõuluaeg. Aga selle eest, et sa meid ehmatasid ja enda pärast muret tundma panid, jääb lumepallisupi jaoks munavalgete vahustamine täna sinu peale." "Hurraa! Täna on magustoiduks lumepallisupp!" hüüdis Priidik, kes oli väga maias päkapikk. Ja Konradi vahustatud lumepallid olid ikka väga maitsvad.